Konnichiwa. Yashashi Nihongo no o hanashi desu. Taitoru wa Neko to Hon desu. Yukkuri kiite kudasai. Aruhi. Neko no Mike wa chisai heya ni iimashita. Heya ni wa takusan no hon ga arimashita. Mike wa hon ga daisuki desu. Maiasa Mike wa mado no soba ni suwatte hon o mimasu. Mike wa ji o yomemasen. Demo e o miru no ga suki desu. Aruhi Mike wa aoi hon o mitsukemashita. Sono hon ni wa neko no e ga takusan arimashita. Mike wa nya to iimashita. Totemo urishikatta desu. Sono toki onna no hito ga heya ni hairimashita. Onna no hito wa Mike o mite egao ni narimashita. Mike, kore wa anata no hon desu yo. それから毎日ミケと女の人は一緒に本を見ます。ミケは本のそばで寝ます。本と一緒にいるとミケは幸せです。では、ここからは Words to Remember です。一緒に声に出して読んでみましょう。猫、猫、cat、horn、horn、book、hair、hair、room、女の人、女の人、women、a、picture、窓、窓、window、ある日、ある日、one day、毎朝、毎朝、every morning、毎日、毎日、every day、たくさん、たくさん、many、a lot、一緒に、一緒に、together、そば、そば、near、でも、でも、but、小さい、小さい、small、青い、青い、blue、好き、好き、like、大好き、大好き、love、嬉しい、嬉しい、happy、幸せ、幸せ、happy、peaceful、いる、いる、to be、ある、ある、to be、for things、and いる for living things、見る、見る、to see、look、読む、読む、to read、座る、座る、to sit、寝る、寝る、to sleep、見つける、見つける、to find、入る、入る、to enter、言う、言う、to say。次は漢字コーナーです。漢字を見て聞いてください。猫、cat、horn、book、hair、room、女の人、女 is woman、人 is person、日、日、day、sun、my、every、朝、morning、見る to see、to look、読む to read、入る to enter、言う to say、小さい small、青い blue、寝る to sleep。今日のお話と Words to Remember 漢字コーナーはここまでです。聞いてくれてありがとうございます。チャンネル登録といいねをお願いします。また優しい日本語で会いましょう。